Alors maintenant qu'on a mis en place les balises structurantes HTML5, ben on les manipule et on les manipule grâce au CSS. Donc on va se rendre dans notre fichier style.css et on va déclarer notre sélecteur header. Et ensuite, qu'est-ce qu'on fait? Si on veut lui donner une couleur de fond, c'est la propriété background color. Alors là, on va aller dans le puits de couleur, peu importe. On va chercher une couleur au hasard, ça n'a pas une grande importance. On va faire CTRL-S et voilà le résultat. Donc on voit bien que le header a le même comportement que la boîte div. Elle occupe bien 100% de l'espace qui lui est alloué. Alors ensuite, ici, du coup, comme on a pris une couleur foncée et que Home est écrit en noir, on ne le voit plus très bien. Donc à ce moment-là, on va dire qu'à l'intérieur du header, on veut que ce soit des couleurs claires. Donc on va aller chercher la propriété color et on va donner par exemple du ECF0F1. Voilà, donc du coup, comme ça, on voit le mot Home. De la même façon, on peut le centrer aussi à l'intérieur du header. Et à ce moment-là, si on veut centrer le texte qui est à l'intérieur, on va aller faire un texte align et on va lui dire center, centre les textes qui sont à l'intérieur. Et donc c'est exactement ce qu'il vient de faire. Il vient de nous centrer notre texte. Si on veut que ce soit Home soit écrit en majuscule, comme là on avait fait avec Text Transform pour mettre la première lettre en majuscule, si on veut que l'intégralité soit écrite en majuscule, on reprend cette propriété Text Transform et cette fois en valeur, on va lui donner celle qui s'appelle uppercase. Uppercase va nous mettre tout en majuscule. Et si à l'inverse, je voulais mettre tout en minuscule, ce qui en l'occurrence ici n'est pas le cas, puisque tout est déjà écrit en minuscule, ça aurait été lowercase. Donc là, si je prends la valeur uppercase, automatiquement, le mot home est écrit en majuscule. Après, rien ne nous empêche également de faire respirer un petit peu notre header en lui donnant une marge intérieure. On l'a fait ça. Donc à ce moment-là, on va lui dire padding. En général, dans mon header, je veux qu'il y ait une marge intérieure de 15 pixels et automatiquement notre header prend de l'ampleur. Et pour terminer, ici, si on ne veut pas avoir comme ça, justement, cette petite marge ici autour du header, mais qu'on aimerait que notre header occupe à partir du point au gauche, qu'est-ce qu'on fait? On va dans le sélecteur qui est au-dessus, le body, et on va aller le manipuler, comme on l'avait déjà vu, en lui disant tes marges sont à 0. Et je fais CTRL-S, et cette fois, nous n'avons plus de petites bordures.